Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. ГӀалгӀай да, гӀалгӀашца баьха болаш бола нах, тхо гӀалгӀай дац, тхо хӀунех даьржа да яхаш долча наха юкъезалла чубетташ да. Хиланза баб бацараш хила хиннаб уж. Тховра дай фу аьннад аьлча, Терской долине, Сунженской долине, чакхбаллалца дӀа, Кулиевр денз Ӏа, до самого Ермоловки баьхараш, Орстхоевски болге, из массане отрицать де йиш йоацаш хӀама да. Тахан нохчашка баьхараш нохчашка бахаб, нохчий хиннаб. ГӀалгӀашка лоамашка бахараш гӀалгӀай хиннаб, гӀалгӀаш бахаб. Цхьабараш Селашка Ӏобахаб, тахан уж болаш ба, сона бовза а бовза, Селашка бахаш ба, Села я тхо яхаш ба. Укхазара Ӏобаха Орстхоевски болаш. ТӀаккха цу юкъера хьа а баьнна, цу юкъера хьа а баьнна, зӀамига кучко, зӀамига кучка я из, кӀезига нах ба уж. КӀезига территори мара яц цар. Вай гӀалгӀай мехка, ну, общий гӀалгӀай мехка дӀакхаьча, царна относиться деш да. Ер хӀанз укх цӀен юкъе ер масала моттиг яц. Из ЦӀеча Аьхки вайна тахан иштта хӀулг Ӏоделлача хана йолаш. Из ЦӀеча Аьхки бахьан долаш юкъе а баьнна, Москве а баха, тха гӀулакх гӀалгӀашца къувса ма къувса, гӀалгӀай къувса ма къувса, оаш тха гӀулакх. Тхо орстхой да, тхо гӀалгӀай дац яхаш дола къамаьл хьашт доацаш къамаьл да гӀалгӀашта юкъе чудетташ. Цхьаькха да. Вайца баха а бахаш, гӀалгӀай да тхо яхаш, территори гӀалгӀай йолаш, гӀалгӀашца гарлонаш йолаш, вай лела а беш нах ба вай юкъе баха а бахаш, укх мехка тахан нохчаштеи гӀалгӀаштеи юкъе цӀур хьачубехкаш. Нохчаштеи гӀалгӀаштеи. Ӏо вахаш бола нохчий тахан хьалвалаве, царех мега а волаш, да-нана долаш, ноахал долаш вола нохчо хьалвалаве. Со волча хьалвалаве, кхывар волча хьалвалаве, Несарал волча хьалвалаве, Номар волча хьалвалаве. Цу территори тӀа из хьалвалавеш, царна из моттиг ма лий хой, цар даь-да, даь-да, ворхӀлагӀа да цига хинна вале, цига ваьха вале, цига каш дале, цига цар рузкъа дале, хинна дале, дӀаийна яле, хьаяьккха яле, гаргало яле, уж бакълув. Яц. Из моттиг яц цар. Яц. Буматара хьалволавелча денз хьа, вай раьза долаш, Буматара аьрда оагӀув Ӏойодаш йола Асиновке, Серноводске бахаш бараш нохчий ба. Нохчашта угоду из моттиг вай дӀалургья аьнна, цар волеизъявлени цар хилара вай дӀаделла из, вай елла из дӀа. ТӀаккха ераш тахан хьачу а баьнна, Фортача Ӏажа я аьнна хьачу а баьхке, гӀалгӀай юкъе хьачубаьхкаб. ГӀалгӀай мехка юкъе хьачубаьхкаб ераш, мишта баьхкаб ераш? Ераш Буматара хьалбаьлча, лоамах хьалбаха, аьтта оагӀора гӀонгла боса уьтташ, нефтяной скважина йола моттиг аьтта оагӀора уьтташ, Фортан аьтта оагӀора я из. Форт ӀодоагӀача оагӀора велаьча аьрда оагӀув я из. Аьрда оагӀув. Форт ду, хий доагӀа оагӀув ма варий, хьалха аьтта оагӀув, аьрда оагӀув. ТӀаккха кер боса баха, кер босара мераж баха, меражара гӀозам баха, гӀозамара гӀулакх аьтта оагӀора ютташ, тхьовра цаӀ вар укхаза, Кий мехкара ва со яхар. Со вар. Хьо варий? Кий мехка аьрда оагӀора ютташ, Кий аьрда оагӀора ютташ, Хьахилга аьрда оагӀора ютташ, Ӏаьшлон тӀа баха безар цар. Мелхаста дӀаберзийта, шоай безам бале, мелхаста дӀаберзийта уж. Нагахь санна мелхашта тха моттиг цар яхе. Тахан цар хьай хьачу а баьхке, из мел йолаш йола моттиг йита, Эгача Эже дӀа а лаьца, Мужген дӀалаьца, ЦӀеча Аьхки дӀалаьца, Хьай дӀалаьца, ЦӀелом дӀалаьца, ШутӀе дӀалаьца, из моттиг дӀалаьца хьачубаьхкаб, хьалтӀа граница, красная линия иштта. Сона бӀаргайайнар иштта. ТӀаккха тахан цар рагӀу хи детта хац. ТӀаккха из моттиг иштта аьнна, со вахав. Цу Эгача Эжа ба сай интерес йолдаьла, цигара со хьа а ваьннадаьла, цигара хьадаьнна тхо тахан ГӀалгӀай мехка 500 цӀа даха. 500 цӀа даха, цу Эгача Эжа хьабаьнна нах хьабаьнна. 500 цӀа. Больше кхычахьа мехка бахаш боацаш. Цигара хьабаьнна нах хьабаьнна. Из родословни аз хьаянзар тахан, я истол миссел из йолаш я сога. Я истол миссел из йолаш я сога. 12 да тайпан, 12. ТӀаккха тхо мо, тхона юхе баьха зангин яхар ба. Цу Эгача Эжа хьабаьнна. Цигара даха хьорой да тхо. Фактически цигара даха хьорой да тхо. Цхьабараш болча гӀалгӀашта хет, цхьабараш болча нохчашта хет, да, оаха хьаийца моттиг нах бахаш моттиг яц, эрий моттиг я. Эрий моттиг хилаций цох. 70 шера, 80 шера советская политика была, ликвидированы хуторские помещения, да, йоахаш. Горные места. Горные места, нах Ӏочулехкаш на равнину. Сона дагадоагӀача хана, сона дагадоагӀача хана Аьрште колхоз яр, Даьттах колхоз яр, Мужеча колхоз яр, Алкам колхоз яр, ЖӀайрах колхоз яр, Галаш колхоз яр. Шийра объединить де, шийра Ӏочулаьхъя цхьа моттиг хьайя юхе дӀаяьккхар совет Ӏаьдало. Цу хана политика иштта яр: са да цӀавена вац со яхаш кашамаш дӀачувахар. Ший цхьаьрий ца вахийтандаь. Цхьаьрий ший Ӏаьдало ца вахийтандаь, цӀавена вац со яхаш дӀачувахар. ТӀаккха уж нах бахийтацар. Вот какая политика была. Тахан мара кхы, тахан укх цхьа-шин шера мара кхы нохчашкахь яьннаяц из политика. Вайцига вообще против тахан йолаш я вай паччахь, вай правительство, цу лоам саг ца вахийташ, из моттиг сай ца аьлча, со лично обращение яр. Из цхьаьрий яхаш йола гӀала, из эгчӀежа гӀала хьатоаяйта сога, шугара ахча дехацар аз. Шуга са боахам бехацар аз. Разрешение яр сона. ХӀана аз кхера хьалъайбеш ва вай салтий юхе хьаотт. Юхе салтий хьаотт, пулемёт бийя. Хьо вури ва? Со аш, нет, разрешение яц, вари ва со. Маьждиг даьдар оаха, цхьаьрий. Оаха лично тха даь хьабаьча, маьждиг даьдар оаха. Уж маьждиг духьал дӀадаьккхар. ХӀанз шу ши хьалха обращение йир оаха, цхьорош. Паччахь, вай паччахь ва яхача Евкуров. Я маьждиг хьалдайта тхога, я гӀалаш хьалъайта. На сегодняшний день цо ответ денна дац тхона. Разрешение енна яц тхона. Цудухьа латт уж моттигаш пустой. Царна ма хеталда. Я Евкурова ма хеталда. Я орус паччахьа ма хеталда. Уж моттиг наха ца езаш латт. Даьла салам хилда цунна, Даьла элча ше дӀаводача хана, Маккачура ше дӀаводача хана, иштта юкъе вийрза, Даьла, водац хьона со Макка, хьо ца езаш хьо со яьннай. Вода со. Ваьккха вода со аьннадий цо? Миза ваьккха вода со аьннадий цо? Аьннад, мазнар хой вайна? Хов. Иштта даьннад тхо цу мехках. Цу мехках сатувсаш. Юхе биссачарна, юхе биссачарна масал деш, дӀаоалаш, тӀехье юта-юташ, устно передача еш, вай письменнаш тхона ма чуни хьалха. Вай овлияъ Наьсарчу вена хана денз, денз таьрахь долаш да сога. Из овлияъ таьрахь вена, вай Наьсарчу вена таьрахь, исб, гӀуди исб, тха исб тӀа а ваха. Циггара хьалваха цхьаьрий, цу шера вала а венна дӀавелла, говра тӀа вагӀаш вола саг лакхагӀа долаш чурт дар цхьаьрий. Цунна из таьрахь Ӏодеза. Тха дас оалар, ший дас оалар аьле, са даь-да цига воал. ДӀавелла. ӀотӀаяздаь латташ да. Чурта тӀа надпись я бусалба наха. ТӀаккха цо оалар, мехка Иласха-Юртара шайх вена таьрахь шоаш дезе, цу чурта тӀара хьаэцалаш. Цу тӀа да шоана. ХӀанз дагӀаш да из тахан из чурт. Корта а болаш, лакха чурт да из дагӀар. Ший истори а долаш, шоай баьха моттиг а йолаш ба гӀалгӀай. ГӀалгӀаша оалаш хиннад: кхаькхалагӀа вий хьо, кхаькхалагӀа. Вий хьо? МалагӀа да кхаькхала? Кхаькхала малагӀа? Хамхой шахьар я, Цорой шахьар я, Фаьппа шахьар я. Вот. Из ба гӀалгӀай мохк, из ба. Тахан вай къувсар ЦӀечой лаьтта дац. Вай къувсар галай лаьтта дац. Вай къувсар хьаьшанаькъан лаьтта дац. Вай къувсар гӀалгӀай мохк ба. Массане вайна дагабалар гӀалгӀай мохк ба. Из моллагӀча тайпан из вале, гӀалгӀа ва из. Цхьанне маьже еррига дегӀ, цхьа маьже лазаш лаза ма йоалий, ер деррига дегӀ лазий хьа. Из санна тахан укхаза болча наха хьакхийтта, вӀашагӀкхийттача наха лазар гӀалгӀай мохк ба. Юкъера хьабаьнна тха галашка бар, тхо гӀалгӀай дац яхаш нах. ХӀанз баьннаб уж хьа. ХӀана баьннаб уж? Сомах. Сомах баьннаб. Из хьашт доацар, из къонахчал дац. ГӀалгӀай мохк, гӀалгӀай мохк болча хургба. Нохчашка аз Ӏобаьнна бале, бӀаьзза вӀашкара яь гӀишлонаш, бӀаьзза вӀашкара яь гӀишлонаш цар Ӏояьле, шарӀо, пайхамара шариӀат признавать деш болча саго, из ший гӀалаш тӀера дӀахьегга лаьтта дусаргда ший долча. 100 шу даьлча из тӀаваха вале. Нагахь санна со харц ва дихьа дош. 100 шу даьлча из тӀаваха вале, бӀаьзза вӀашкара яь цун гӀишлонаш латте, из лаьтта долча ший доказательства цун хуле, цу гӀишлонаш дӀахьегга цо ший безам бале, ший безам бале, из лаьтта долча ютаргья цо. ШарӀа закон иштта да. Тахан закон доацаш дац. Царна вайна ха, из юрташ яц цига, нах баьха моттиг яц, эри моттиг яхачун да из къамаьл. Эри дер хургья, Ӏа ца бахача. Ӏа бахте, Ӏа способствовать дой, хьа вахар эккха ца вой. Над дукха хӀама яц, кхо ши бутт мара бац, полнку. Дог даьдда валар из саг. Даьла вазор дог даьдда ма валар из. Цигара аравала аьнна. Цигара аравала аьнна, судо решени хьакхайкаш дог даь валар из. Цига Нестеровке дӀавеллар из. Ши бутт бац, бутт мара бац. Валар из? Исраил. Павленкой вар из. Павленкой вар. ТӀаккха вож цхьаькха зӀамсаг Карабулакера веллар. ТӀаккха пхьугӀой. Ер положени иштта я-кх вай ер. Лаьтта дарча хургда, гӀалгӀашка хургда, царгахьа Ӏаной дусаргдац. Цхьа 5 минут яц, хӀана тайпаш долаш да, баьха нах болаш ба. Тахан из моттиг ховш ба нах. Зангинаькъан, из ховш дукха висавац цар, из ца могаш ва. Бок а бок. Из чӀожа хьалчакхвоалаш ва моттиг. Карт хьалъяь, карт массанена яьй цар, карт яьй цар кхерах. Танк хьачуяла ма моттиг яц еррига чӀожа. Иг чӀожа хьачувоалаш. Хьачуяьлча уж шелае из. Цига вай ГӀалгӀай мехка мо комплексаш ях гӀалай. МагӀара кашамаш дах. Нах баьхарга ховш моттиг я, тахан я. Тахан баьха бац шоаш ца бахийтам. Шоаш бахаре цига дӀае е, хьаяккхе, кхаж дахе моттиг яц. ГӀалгӀай мохк лорабе, хьалъа мел водар лораве. Вай гӀалгӀай, индила 162 мажит. Аьккхача иман хьалха дилла. Аьккхача хьачуухаш, хьал ца кемех кхолла хьачуухаш, аккхар хьачуухаш. ГӀалгӀай кхестабаьб, кераста нах ба яхаш. Кераста нах ба, акхар да, амма хьанал да вайна. Цига яь йиъаш, духьал яь йиъаш крепосташ, боевой башнеш. Шоашта царна кхыча наха кара ца баха, кӀал ца отта, есараш ца хила яь йиъаш. ТӀаккха вай иштта тахан дӀахийцача, вай фу хул сона хац. Вай фу хул хац сона тӀаккха. Вай тӀехьенна цхьа вӀашагӀкхийтта, цхьоьра вӀашагӀкхийтта метте цхьан саго хьавена аьлар: «Ер гӀалаш хьал ма е, ер гӀалаш Ӏойохийта», йоах цо. Ӏойохийта ераш, йоах, Ӏовашкахийта ераш, йоах. Акхарна оаш реставраци еча тхьовра хӀама облик хургьяц цар. Акхар яхар 20 шу даьлча, из гӀала хинна моттиг хургья мича хьанчул тӀехьа. Со 59-м году, семиклассник вар со, 59-м году Киевера инженераш баьхка-баьхка, цу инженерашца 30 тума ахча лора сона бетта. Из хьалъае езар, из тӀадалийта яха хӀама, из лелаеча хана рейкерца хьалъае езар. Кхо бутт баьккхаб аз. ГаланчӀожа денз цхьа Тирка тӀа кхаччалца со вуза моттиг яц. Кхо бутт цига баьккхаб аз вагӀаш, зӀамига волча хана. ЗӀамига волча хана дика ма хой, цул тӀехьагӀа главный специалист волаш, председатель колхоза волаш, из лаьтташ сога долаш, из Цхьайрий, из ГӀулий, из Никотий, ӀойоагӀаш йола Маьшхий, Царалта, вай ГӀовнашкий, Экхал, ше мел йола моттиг со ца лелаш, аз ког Ӏо ца тохаш, со дӀа ца вузаш гӀала яц цига. ТӀаккха тахан из моттиг йовза-йовза сага хала да, са е моттиг аьнна кхычо аьлча хала да, цунна тӀехьавала хала да, цох теша хала да. Цудухьа орцагӀа ваьннав со. Цудухьа ваьннав. Со ваха-ваха, из ала аьнна, соца кегий нах даьрбар, дӀатӀавахача, цига латташ волча аз хьокх хьоадар из. Цу тӀа латташ болча посто со дӀатӀаваханзар. Со вахавар, гӀалаш цар трогать де дац хьажа. Бульдозерца Ӏаш боагӀаш ма бий никъ боаккхаш. ТӀаккха гӀалаш трогать дац хьажа, со дӀатӀавахача, со дӀатӀаваханзар цар. Цар фу аьлар сога? Тхога указ де аьлар, указани е аьлар. Тхо 10 саг ва аьлар вооружённый укх чу вагӀаш. Шо хьадитача тхо укхаза бархӀ леладергда аьлар. Сога укх тӀа саг сехьа ма валийта. Са положени. Иштта нагахьа санна сверху оаш телефон хьа а тохийта, сога хьаоале, аз шо Ӏочудергда. Ай? Вац да, нохчий ба, нохчий ба, хьал, форта тӀа дӀатӀехьа дола тӀа латташ. ТӀа со машен соцае, дӀатӀа ваха, дӀатӀехьа ваь. Старший хьатӀавийха, къамаьл дӀа-хьа деча, из къамаьл хинна со юхавийр. Тахан царца болх беш нах ба, Галашкара цхьа саг ба цига болх беш, дехьа волла хьал. Из цу хьаенна хьунагӀа цхьабараш доккхал деш ба, из хьо гӀалгӀа я. Из хьо гӀалгӀа йолаш кӀалхара лаьтта. Издиги, Футтанчи, Акъатий, Сомъёгъи, хьалйодаш йола Мергасти, даьтта вай гӀалгӀа йолаш, тӀаяха хьо йолаш даьккхад вай 93-й год денз хьа. Из ха яьккхай вай. Ассиновский лесничестве из хьо хилар мара кхы цар яцар из хьо. Яцар из цар. ТӀаккха тахан из дайна хьаенна яхаш дола къамаьл нохчаша ду, ца ховча гӀалгӀаша ду. Из хьаенна яц, из йолаш яр вай. Из йолаш яр, тахан Сомъёгъи гӀалгӀай кашамаш доаккхаш, гӀалгӀай гӀала а яхаш, баьха а баьха. Юрт ма йий, тӀаккха цу тӀара хьона лаьтта гӀалгӀай, хьо цар хилийша мичай. Из вопрос аз Евкуровга хӀанз шийча хьалха правительстве чу, аз хӀанз тахан санна, хӀанз санна чӀоагӀа къамаьл деш, хьачуваьлар из. Хьачуваьлча, малав ер чӀоагӀа хьекхар, аьлар цо. Мальсагов вар председатель правительства. Со ва, аьлар аз, ай, мишта хул ер, аьлар, со цига ма вахий. Цига плен хьаяь езаш, цхьа дахча хьаяь езаш, нохчашка ваха а ваха. Нохчашка ваха а ваха, разрешени яьккха. Нохчашта корта тӀа яь ма йий из, фу чу нер, аьлар. Из политический вопрос я, аьлар сога. Цу хана, цу хана. Цу хана денз царга хиннай из. Тахан из хьаяьннай яхаш, боккха а хинна баккхий цхьа. Потом, потом, да. Потом, иштта да-кх вай положени. Со ваьннав. Баркал, Даьла раьза хилва.